Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina nje ngicela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma uthe usamusha kulona-ke ikhasi-ke leli-ke, noma ukuthi-ke uyaqala ukungena kulona-ke, wenze nje kulungile-ke laphana-ke ungixhase, ungaphumi uncindezelanga-ke ibhathini subscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje ukhiphe nesenti-ke elimnyama leli. Kwenza ukwazi phela ukuthi uqhube uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha ngilethela zona, ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje. Kuze ngakuphuthi-ke lezi ndaba njengamanje ukuthi ngakucindezela-ke ibhathini subscribe njengamanje. Lana ngikulethele-ke ividiyo-ke kaMlisa Kobe ekhuza ibhadi, ekhuza okwenzakalayo njengoba kudlule-ke uSicebi uMfoka Dlamini-ke laphana-ke umculi kaMaskandi-ke laphana, inkosi yamagcokama. Ukhuza-ke ibhadi-ke laphana-ke uMlisa ngento eyenzekayo eyenziwa abantu. Kodwa-ke ngifune mina ukuthi-ke uzwe ngami kuphela nje udlala-ke ividiyo yakhe uzwele wena ukuthi-ke uthini-ke. Mina ngicela laphana uzwile-ke le vidiyo leyo, ngene ema-comment section kusho uvula kwakho ukuthi wena-ke ucabangani ngalo-ke udaba-ke lolu bese wenza kulungile nje. Ungixhase ungaphumi ungacindezelanga-ke ibhathini subscribe nje akubiza imali, kumahhala nje ukhiphe nesenti-ke emnyama-ke. Likwenza ukwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezinje engilethela zona, ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje. Bafowethu sanibonani. Ngize ngenze le video bafowethu, ngifuna ukubuza ukuthi bafowethu abantu baya-understanda kodwa ukuthi kubuhlungu kangakanani ukushonelwa, kubuhlungu kangakanani ukuluza umuntu omthandayo, umuntu benithembele kuye. Niyaku-understanda kodwa lokho? Bashonaphi ubuntu kubantu wani? Bashonaphi? Yazi anginalo ngishizwe kodwa ngithe angiyibuze le. Guys, it's too soon guys. Asalile, you guys niyasiza la nisiza khona, but musani ukwenza i-content bafowethu ngokufa komuntu. Seniveza izinto zakhe, niyaqambukela, kuningi nje bafowethu, kanti isifo nisihlonipha nini? Why ninga-respect umuntu ukuze afihlwe ngezizotha kudlule kuphele lo 7 days, then seningaqala-ke nikhulume? Nina nje nifuna ama-likes, nifuna umetha nikhokhele ngokufa komuntu. Asali bafethu, you can post umkhalela umuntu and grieve, ungaposta so many, uposta iy'thombe zakhe ukhombisa ukumthanda, asinankinga nalokho. But leyo ukuthi niveze izinto sekunama-ideas over izinto zakhe engakaqhumishi inyongo bafowethu, awugeke bafowethu, ngeke ngabantu. Understandeki bafethu, lento uphapha kahle kahle, noma ngabe kuthiwa wenzani, but if ukuthi you're doing into enga-relate ekutheni kube izinhlelo zomngcwabo, uphapha lokho. Because la information onayo ungayisebenzisa ngoma esedlulile umuntu kweseqhumena nenyongo, usungasho ukuthi hey guys kunento kanje nicabangani, and then it's where lapho esigena khona-ke nathi ukuthi okay fine, nathi hayi singakwenza ukuthi, but umuntu akaqhumisha inyongo nisunama-ideas uhamba phambili. Ungafuni bafethu udumo lunibhayizise luniphaphise. Udumo luhle kodwa kumele ulihloniphe.